Barang naik galo, hidup saro. Tutup bae toko ni. Eh, toko, warung. Tapi walaupun saro, hidup ni harus banyak disyukuri. Alhamdulillah. Ah. Halo, iyo, iyo, iyo. Pokoknyo ruko aku yang itu, Fikri! Urus lah, ya. Sehat? Sehat. Duduk, duduk, duduk. Ayo, ayo. Mampir dulu. Apa ya, apa dia gawe sekarang? Ayo, biaso. Apa? Kawan kau ni dagang kaki limo. Oh. Goyor-goyor bae. Goyor galak, eh. Cak sukses nian kau ni. Oh, iya, begoyor, memang kelihatan kau ni cak sukses nian. Ya, sih, yo. Cuk, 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 cuk. Sekarang ni. Biasa, dompet tebel. Tebel, iyo, HP baru. Apa dia nak sama kau? Apa dia gawean kau ni sekarang? Jadi aku ni sekarang ta lagi buka toko ni. Buka toko. Buka toko, ini ado beberapo, lah ado yang di Kuto, Lemabang, arah PBC samo. Kau tinggal di mano? Tinggal di Perum. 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 Nah, Perum tu deket arah pasar tu ado duo ikok jugo aku buka toko. Oh, memang ado nian di Perum tu duo ikok, eh? Nah, iyo, yang pintu warna biru itu. Buka. Nah, aku bukanya itu. Wah. Luar biasa sukses nian kau ni. Iyalah, cak mano jadi? Lancar gawean tu? Lancar lah. Yo, ini kan, yo, macem-macem soalnya kita toko yang kubuka ni. Ado yang jual baju, jual alat tulis, ado yang jual-jual sembako jugo. Kan kito tinggal, yo, mantau situasi lah. Yang mano yang ini kito buka. Alhamdulillah, berezeki. Alhamdulillah. Melo aku. Galak. Nah, kau tips-tips kau tu cak mano? Yo, biar kau cuman itu kawan kau ni mano jadi kaki limo terus. Idak, ya, aman, aman. Ajak-ajak lo, Kak. Yo, cuman itulah, ta, men kau memang nak melok aku, ado beberapa persyaratan. Yang pertamo, ta, harus gigih, ulet, berani. Gigih, kau jingok kawan kau gigih, ulet, berani. Ado Pol PP, aku lari, berani. Kadang aku tentang. Berarti, dan yang keduo, ta, kito itu harus lebih ulet dari wong lain. Nah, cak mano contohnyo? Misal, amen wong buka jam 10 pagi, kito buka jam 7 pagi. Nah, cuman toko beberapa ikok yang aku buka ini, dio rato-rato bukanya jam 5. Nah, kan dio, aku bukanya jam 2 subuh. Jam 2 subuh kalau buka? Jam 2 subuh, iyo. Ado nian memang tetanggo aku tu jual sayur jam 2 subuh. Iyo, jadi jam 2 subuh memang. Ya, cak mano? Lancar terus kan? Sukses. Yo, yang namonyo berbisnis kan, kadang kito naik, bener, kadang kito turun. Nah, berputar terus. Berputar pecak ban. Bener. Iyo, kadang kito di pojok, kadang kito di bawah. Bener. Bener. Malah kemarin sempet gagal jugo aku. Ngapo? Yo, ini kan toko kan lah 10 ikok aku muka. Bener. Nah, ini kemarin pas aku nak muka toko 11 ni, yo, dapet musibah. Jadi, yo, gagal. Ngapo, ngapo, ngapo? Ngapo gagal yang terakhir? Karno pas toko 11 tu, pas aku nak mukanyo, ado wong. Dio teriak, laju tangkap polisi aku. Oh, sini dulu kuping kau. Kau tu bukan muka, nyongkel.